Turaswase kaunti ya Nyamira hasumu wakili Philemon Murara Apiemi uyore nekirenga gyo chikoriye kirogo kyo baseneta se kaunti yo niganyara ko bakagwe soke na kubwatuka ebimeri ebyamatunda gochya sebyombe byabasubati kurwase ensemeria ya Nyankoba iyo gotoka se wodi eri gome bunge ya Kitutu Masaba se kaunti yo Mheshimiwa Apiemi nigo aruro koboja gochya se abangina konyara ko babagwe soke asenchero boikarano na goyesona ni asebyombe bunenchire moyo gochya kwene ke barabungwe konya barasoko egandaria asamagi maba botambe Apiemi nigo boigarulo koboja gochya se serikali ye kaunti ya Nyamira henyara ko bage kubeka emiroberio chekonikia ogoikirania amagendro na bigo bokoreri borobya gucyasa bamenye be county yo muri Kitopoli Kapokara na roboti rwa senchere bikirana ubunenjere yemo yo kugendera gusire byombe kurwa sorogongo rwa gusi nanene imeye county ya Nyamira umuwakili Philemon Murara nigo abero yobwango mono gwike byombe angem ndobwate meroberio kurwa wheelchairs for the disabled murawe twarure west mugirango twakolire. So we are and their constituency and atutaitego kore program ng'inero county ngima. Huko na stinsemo chiria cha Nyankoba. Echo chigotoke meye wadi yega yerigo mai meye bunga ya Kitutu bwa Masaba. Nigo atogirie ogochamo gwikyombeke mukimanyikana na United Top Women. Ekyo asama tukama tambe kyagendera ko bageko bareta basubati amo unenchire yemo yo gusirana. Ekyombe ketwabere toko banabwo toko korega asinabwo. Igo tuwacha rero kuba passion fruits seedlings egere bachigusimeka kirabakonye muroje buno bugima kongire echae igoriri ya chirense egere tuba uplift economically igo ntore no mogoko tuba baumeire iga tuba una bare iga kero omonto prepare omogondo oye bono no kuba iga bagende basimeke. Mwakili yoigani go agendrere gusegete kyumbekega ase ababwatokere ebimeri by'amatunda ayo ale ayekerero ayo korengana monere arakunyara kobaga kobakonya karabasimekire already otobwate aba aseba gochiko yaonia igo buna koba market already ero na matunda aya ale ayeri goriri bwate demand yenene na ndabwate rigoriri ria igoro igo ntuwegenete nga akere project yego chakoera abangina aba mbaje babebuya batuare gento muko egera bakonye chi family chiabo bakana no ane fees na inde barende family chiabo buya tutaite gukura pona wa governor ekere togusimekia abangina ya amatunda aya abagirigaja bali na baruba batalira banya ko ba advice erinda matunda aya amebuya indi nali abangina baranyora ligeso na ndende yako badiko bakonya igone rero tuacha yamana chi program tubwate ne chinyinge disability sebiro ntogendete korwa education muno wa kirio yade anagende ku support ya abana bali bagosoma chi school na mangana anda mangi igono kuno wanza na ende dogote ana tojo wanza the new year ya 2025 tutaide koreta nwana bintu ntubwate indigenous trees chire jinasari tutaide gosegeta abantu baito barusie miringa mwero che tubaye meteri emiya na ende gwarethera chibesa egati yabasubati abayiga bayikirina sekyumbeke gakonyorera ebimeri biga igo batugire getambukire kiga asebo igo baganira barayibande kurwasira ngo rwagusi kubwatia omuri oyo igam etwari gusabanga abangina aba muna toreiga nabo toreiga egento gego tokonya muna bono risosa riachete ligatosomia ligatwari risosa tukaenda gusimeka abangina ntu asimegete igo bane kara tu asimegete risosa eri karanda erinde eri tokanyaka batokoria na ende rero twabere no mogoko bwokonyora chiri tunde erio rire habitat oyo omugabano itonyaribo cherusa mumanyi bune omo women rep bwe county na barayibande palito bwate paka ba senator paka ba MCA paka ababunge twabakarabishire na ino motokonye keombeke nyana boni go batugire getambukire kigase batebire mbachikonyara ko baba kugendera kuralie nchile yega yamagendero byo gwikere ebyombe binde na kumubulia Murara kwene kebuna kugendera ari gusira ebyombe bigam igo gaki Philemon asegasi gwakorire yo gotoretera amatunda antu egenete ngango chikogesa tori tonyore chibese kurwa tosomeria abachukuru baito tosome na abana baito tubwate omaneti gago sinenda kubwate sino turi maega yao
Nyamira ye itonto nyeroche munere igonto ndwegene tenga Nyamira ngobokera mane nago seseni naenda komente nabangira ba minto nyasaba senia kere to kwende sabangira bane ba minto na baruto batebya amatunda na baru basimeke egere todo tokonya ke kurwe sa matunda ginko reporteri getaseni kia wanjite kia Getembe kurugiga sikinyore kia Kenya Nkoba ime yebunga yega yabe gututu bwa Masabe kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara